Shwmai a chroeso I Sgwrs, podlediad Consortiwm Canolbarth y De. Yn y podlediad hwn byddwch chi'n clywed y trafodaethau diweddara am bob math o bethau addysg. Hello and welcome to Sgwrs, the Central South Consortium podcast. In this podcast we'll bring you the very latest discussions on all things education. Croeso i'r podlediad. Podlediad hynod o gyffroes a hynod o ddifyr dwi yn siŵr. Haf Hayes. Dwi'n athrawes yn Ysgol Pencae yng Nghaerdydd a dwi hefyd yn darlithio Prifysgol Metropolitan Caerdydd. A gyda fi heddiw mae Mathias, Maurer o Ysgol Athan, Ysgol Gynradd Athan, a mae gyda fi'r Athro Enlli o Prifysgol Bangor. Ac yn olaf, mae Emily Sian Kinsey gyda ni hefyd, sydd yn ddarpar athrawes ac yn gwneud y cwrs olradd, uwchradd. Dyn ni yma I drafod cwestiwn diddorol, sef sut gallai dwyieithrwydd helpu I ddatblygu ieithoedd rhyngwladol mewn ysgolion, lle mae'r Gymraeg yn brif iaith neu yn iaith ychwanegol. A dyn ni'n edrych ymlaen I gael sgwrs ddifyr am yr ffaith nawr bod ieithoedd rhyngwladol yn rhan o'n cwricwlwm newydd ni yma yng Nghymru, nid yn unig yn yr uwchradd ond yn y sector cynradd erbyn hyn. Felly, beth am I ni ofyn i'r Athro Enlli I gyflwyno ei hun I ddechrau, a wedyn efallai trafod ei syniadau hi am ddwyieithrwydd ac amlieithrwydd. Diolch yn fawr iawn. Yr Athro Enlli ydw I o Brifysgol Bangor. Mae nghefndir I mewn ymchwil ac wedi cychwyn yn ymchwilio sut mae plant yn caffael y Gymraeg ac wrth gwrs gan bod plant sydd yn siarad Cymraeg hefyd yn ddwyieithog efo Saesneg, rhai wedyn yn dairieithog falle o iaith arall. Mae hynny wedi fy arwain I i'r maes o ddwyieithrwydd ac amlieithrwydd bellach hefyd. Felly, I atab y cwestiwn cyntaf yna, felly o ran dwyieithrwydd ei hun, mae'r term dwyieithrwydd falla yn llawer iawn mwy syml ar olwg cyntaf na ydi o go iawn, falla bod yn ymddangos fel rhywbeth sydd yn eitha syml, sef dau o rhywbeth, ond pan mae rhywun yn edrych yn fanylach ar be yn union ydi dwyieithrwydd ac amlieithrwydd wedyn, yna mae o'n mynd dipyn bach mwy cymhleth. Felly yn y bôn, mae dwyieithrwydd I rhan fwyaf o bobl yn golygu bod gen rhywun afal ar ddwy iaith, fel bod nhw'n gallu cyfathrebu I ba bynnag bwrpas, I ba bynnag lefal mewn mwy nag un iaith. Os da chi'n gosod y cwestiwn I fyfyrwyr yr enghraifft, be ydi dwyieithrwydd, yn aml iawn, yr ateb da chi'n cael yn ôl ydy bod na ddisgwyl bod rhywun yn rhugl falla yn y ddwy iaith, a mae hwnna wastad wedyn wedi bod yn her I ddwyieithrwydd, achos mae unigolion sydd yn cael ein anodd I ddysgu iaith yn teimlo bod nhw ddim falla yn cael eu hunan yn ddwyieithog neu ddim yn teimlo bod nhw'n siaradwyr digon da, ond I bai bod nhw'n rhugl mewn dwy iaith. Rwan, da ni isio chwalu y myth yna bod rhaid fod yn cwbl rhugl mewn dwy iaith mwyn bod yn ddwyieithog, ac gosod yr diffiniad fwy ar lefel cyfathrebu. Felly ydy rwy'n yn gallu gwneud defnydd o fwy nag un iaith mewn cyd-destun mwyn gallu rhannu gwybodaeth neu gallu cyfathrebu at ba bynnag bwrpas maen nhw isio. A wedyn wrth gwrs mewn cyd-destun amlieithog, da ni'n sôn am rywun sydd efo gafal mewn tair neu fwy o ieithoedd ynde. Diolch yn fawr I ti Enlli. Ti wedi codi pwyntiau pwysig iawn yn fyna wrth gwrs a ni'n trafod argymhellion a gofynion y cwricwlwm newydd I Gymru. Beth am I ni symud ymlaen felly te I edrych falle Emily ar sut fydde ti nawr fel darpar athrawes yn egluro rhai o'r geirfa newydd yma sydd yn y cwricwlwm? Fel mae Hafan wedi dweud ar y funud, dwi'n dysgu Cymraeg achos dwi ddim yn gallu siarad Cymraeg rhugl. Ond mwyn deall yn well y geirfa'r allweddol, geirfa'r allweddol yn y cwricwlwm I Gymru, dwi'n credu bod mae'n pwysig I ni ddeall
beth yw yr meaning o ail-ieithoedd, aml-ieithoedd, lluos-eisiau, traws-ieithu, etc. Felly, nid oes angen gwrddefol sut i addysgu ieithod. Mae'n posib gall fod trwy gyfeiriadau syml fel, enghraifft, pethau sy'n debyg rhwng ieithoedd fel anganu, fel coch neu rocho yn Sbaeneg, ac wrth i ni siarad Cymraeg, rhaid ffowlio r fel yn Sbaeneg, neu yn y tebygrwydd rhwng 1, 2, 3, 1, 2, 3 yn Sbaeneg, ac y dyddiadau wythnos yn Ffrangeg a Chymru. Felly, mae'n bwysig i ni deall y geirfa pwysig fel aml-ieithrwydd, etc. Ond paid â phoeni, does dim rhaid poeni, os nag oes tygau neu lefel A yn Gymraeg, achos os chi'n gallu deall bod dwyieithrwydd yw bilingual, felly enghraifft mae Cymru yn gwlad dwy iaith o'r leiaf ac aml-ieithrwydd multilingual, os jyst hynny yw bod y disgyblion yn deall bod sawl iaith mewn cymuned, neu lluos-eithrwydd plurilingual, hynny yw jyst y gallu wneud cystylliadau rhwng ieithoedd fel coch, rocho, 1, 2, 3, 1, 2, 3, etc. Enghraifft, pan fydd ysgolion uwchradd ac ysgolion cynradd yn cydweithio gyda'n gilydd, mae'n ymlygu realiti datganiadau o'r hyn sy'n bwysig, fel sut mae ieithoedd yn ein cysylltu â'n gilydd, ac sut mae'r ysgolion yn cysylltu gyda'n gilydd. Ac yn ystod, fel mae Haf wedi dweud, dwi'n astudio TAR yn Prifysgol Cardydd Met, yn yr Ysgol Gynradd Tonorefel, cefais y cyfle i addysgu Sbaeneg i ddosbarth blwyddyn 6 a sylwais fod y plant wedi cyffroi. Rhoddodd y cyfle hwn flas y beth sy'n ei ddod yn blwyddyn 7. Ac i fod yn onest, yn fy marn i, mae'n pwysig iawn i just cofiwch beth sy'n pwysig gyda'r plant mwyn helpu'r plant transition rhwng blwyddyn 6 a blwyddyn 7. Ie, na ti, Emily. Mae'n gyfle gwych nawr gan bod yr cyfle mae gyda ni gyflwyno ieithoedd rhyngwladol yn yr ysgolion cynradd. Mae'n gyfle i ni wneud mwy o brosiectau rhwng ysgolion cynradd pontio gyda ysgolion uwchradd, fel bod y plant ddim yn edrych am yr tro cyntaf falle'r ddysgu iaith rhyngwladol a ieithoedd modern yn yr ysgolion uwchradd. Mae'n holl bwysig yn dywe bod ni'n darparu'r cyfleoedd yma i'r plant. Diolch yn fawr i ti, Emily. Wyt ti, Emily, yn siarad sawl iaith, ti'n aml-ieithog, a mae Mathias yr un peth â ti. Mathias, wyt ti eisiau cyflwyno dy hunan nesa a wedyn siarad ychydig bach mwy am dy brofiadau di gyda'r cwricwlwm newydd i Gymru yma a pwysigrwydd dwyieithrwydd? Diolch, wrth gwrs. Wel, Mathias a dwi, Mathias Maurer. Dwi'n dysgu yn Ysgol Cynradd Saint Athan. Ar hyn o bryd yn yr ysgol, dwi'n dysgu Almaeneg a Chymraeg ar draws yr ysgol. Ac dwi'n hefyd yn gweithio ar gyfer y CSC Consortiwm, a dwi'n hyfforddi athrawon yna i addysgu Ffrangeg yng ysgolion cynradd. So dyma beth dwi'n gwneud, ac hefyd dwi'n dilyn o hyfforddiant proffesiynol ar gyfer dysgu ieithoedd rhyngwladol yn yr ysgolion cynradd ac uwchradd. Ac dyn ni wedi edrych ar sut mae dysgu Cymraeg yn gallu helpu dysgu ieithoedd rhyngwladol hefyd yn y hyfforddiant hwn. Hoffwn ni esbonio dipyn mwy am y gofynion cwricwlwm i Gymru yng nghyd-destun dwyieithrwydd ac ieithoedd rhyngwladol. Achos mae dwyieithrwydd, aml-ieithrwydd a llos-ieithrwydd yn syniadau canolog y maes dysgu a phrofiad, ac maen nhw'n berthnasol i bob un o'r bedwar datganiad o'r hyn sy'n bwysig. Efallai mae'n dechrau da mwyn edrych a beth mae cwricwlwm yn dweud am hyn, ydy y cyflwyniad i'r maes dysgu a phrofiad. Ac yn y cyflwyniad hwn mae'n dweud, mae dysgu a phrofiad yn y maes hwn yn anelu at alluogi dysgwyr i cyfathrebu'n effeithiol gan ddefnyddio'r Gymraeg, Saesneg ac ieithoedd rhyngwladol a lefelau gwahanol, wrth gwrs. Ond hefyd mae'n dweud mae'n anelu at annog dysgwyr i trosglwyddo'r hyn maen nhw wedi ddysgu am sut mae ieithoedd yn gweithio mewn un iaith mwyn dysgu a defnyddio ieithoedd eraill.
Ac wedyn mae'n dweud hefyd bod y maes dysgu a phrofiad yn bwriadu defnyddio dull amlieith y galluosieithog i danio chwilfrydydd a brwdfrydydd y dasgwyr sydd yn rhoi sylfaen gadarn iddyn nhw ddatblygu diddordeb gydol oes yn ieithoedd Cymru ac ieithoedd y byd. A dyma ni, fel athro cynradd, dwi'n teimlo'n gryf iawn am hynny. Mae cwricwlwm i Gymru yn cynnig cyfle gwych i ni, dwi'n credu, i feithrin agweddau cadarnhaol a dysgu ieithoedd ac hefyd i feithrin cymhwysydd ieithoedd o oedran cynnar yn yr ysgolion cynradd yn barod. A dyn ni'n gallu siapio dealltwriaeth ein disgyblion o beth ydy ieithoedd, beth mae ieithoedd yn rannu a beth sy'n wahanol rhwng nhw, a sut mae gwybodaeth a chymhwysydd mewn un iaith yn ei helpu i ddysgu ieithoedd eraill hefyd. A fi fy hun, dwi wir yn credu, os ydym ni'n gallu adeiladu seiliau cadarn fel hyn yn cynnar, bod cyfle unigol gyda ni i fagu dysgu sy'n chwilfrydig ac yn cymryd diddordeb mewn ieithoedd ac sy'n llawn hyder i ddysgu ieithoedd rhyngwladol newydd pan fydd y cyfle gyda nhw. Mae'r datganiadau o'r hyn sy'n bwysig yn rhoi mwy o fanylion a tros byddai'n mynd drostyn nhw yn gyflym. Yr un cyntaf yw mae ieithoedd yn ein cysylltu â'n gilydd ac mae datganiad hwn yn disgrifio sut mae dysgu ieithoedd yn mynd law yn llaw a dysgu am hunaniaeth diwylliannol, ein hunaniaeth ein hun a phobl eraill hefyd. Ac mae elfen diwylliant yn y maes dysgu a phrofiad yn fy ngwneud fi yn hapus iawn. Mae dysgu siarad ieithoedd gwahanol fel disgybl fy hun wedi fy helpu i ddeall diwylliant gwledydd eraill a dwi'n ddiolchgar iawn fy mod i wedi cael y cyfle pan o'n i'n ifanc. A dwi'n fwy nac hapus bod cwricwlwm i Gymru yn anelu at gynnig cyfleoedd i'n holl disgyblion. Bydd y cyfle i ddysgu am diwylliannau eraill yn helpu ein plant i ddatblygu empathi tuag at pobl o amrywiaeth o gefndiroedd, ac hefyd bydd yr elfen diwylliannol yn actio fel cymhellwr ychwanegol i ddysgu ieithoedd, dwi'n credu, achos dyn ni yn barod yn gwneud llawer o ymdrech i hybu diwylliant Cymreig a traws ein ysgolion, a dwi'n credu bydd ffocws a hyroetho diwylliannau ychwanegol drwy ddysgu ieithoedd rhyngwladol yn barod yn ysgolion cynradd yn cyfoethogi profiadau yn plant yn bellach. Mae'r ail datganiad yn dweud mae deall ieithoedd yn allweddol i deall y byd o'n hamgylch ac mae'n anelu at darparu cyfleoedd i brofi ieithoedd mewn gwahanol ffurfiau a genres. Y nod ydy i roi cyfleoedd cyfoethog i ddysgwyr i ddatblygu a chymhwyso eu sgiliau amlieithog mewn amrywiaeth o gyd-destynau. A drwy ddysgu iddyn nhw sut i wneud synwyr o'r hyn maen nhw'n clywed a'r hyn maen nhw'n darllen o oedran cynnar, ac mae hyn yn bwysig iawn i fi, oedran cynnar, mewn amrywiaeth o ieithoedd ac a lefel addysg yn amlwg, dyn ni'n gallu feithrin eu hyder i gyfathrebu mewn amrywiaeth o gyd-destynau iaith gydol oes. So dwi'n credu mae'n bwysig iawn ei dal nhw pan maen nhw'n ifanc, pan maen nhw'n dal yn hyblyg ac maen nhw'n brwdfrydig iawn am dysgu ieithoedd. Mae ein plant ni yn tyfu i fyny mewn cymdeithas ddwyieithog a llawer ohonyn nhw mewn cyd-destynau amlieithog. Fel dwedais ti yn barod, Emily. A dwi'n hoffi'n fawr iawn bod y cwricwlwm yn rhoi arfau a'r hyder iddyn nhw i ymgysylltu â phawb o'i gwmpas. Dwi'n meddwl bod cyfle gwych gyda ni. Gwlad dwyieithog ydy Cymru a mae'r holl plant yn gallu profi Cymraeg a Saesneg o oedran ifanc yn yr ysgolion yn barod. So, siŵr o fod, bydd ei mwynhad ac ei chwilfrydydd am y ddwy iaith hyn o gymodd pan fyddan nhw'n dechrau dysgu ieithoedd rhyngwladol hefyd. Yn gyflym iawn, y trydydd datganiad yn dweud mae mynegu ein hunan trwy ieithoedd yn allweddol i gyfathrebu. Fel dwedais i, mae cyfathrebu yn canolog i'r holl cwricwlwm. Nid yn unig ar ieithoedd, ond un o elfennau pwysig yn y datganiad hwn ydy dylai ein disgyblion fod yn gallu dewis yr iaith priodol mewn cyd-destun dwyieithog neu amlieithog. Dylen nhw fod yn gallu cyffryngu pan mae'n rhaid hefyd. Cyffryngu yw helpu rhywun deall rhywbeth mewn iaith gwahanol, enghraifft, helpu rhywun darllen rhywbeth, dydyn ni ddim yn hyderus yn yr iaith, ond pan ydw i'n mwy hyderus yn y iaith, dwi'n gallu helpu trawsieithu rhywbeth. Ond mae hon yn elfen mor bwysig o cwricwlwm dwi'n credu, achos dylai plant defnyddio'r ieithoedd maen nhw'n dysgu nid yn unig yn ystafell dosbarth, ond tu allan i'r dosbarth hefyd.
Ac yn y cyd-destun dwyieithog, mae hyn wrth gwrs yn golygu datblygu sgiliau, yr hyder a'r cymhellion i defnyddio'r Gymraeg pan mae'n cyflog gyda nhw. A dwi'n credu gyda'r cwricwlwm nawr, bydd y myfyrwraig hwn sy'n dod o'r dwyieithrwydd yn gallu dewis iaith addas i gyd-destun penodol. Bydd hynny hefyd yn helpu nhw i gymhwyso y sgiliau iaith rhyngwladol yn fwy effeithiol. Ond bydd rhaid i ni helpu i nodi cyfleoedd i ddewis iaith rhyngwladol, a bydd rhaid i ni drio rhoi y hyder iddyn nhw i wneud hynny pan fydd y cyfle. Ac just i gloi, mae'r datganiad olaf yw mae llenyddiaeth yn tanio dychymyg ac yn ysbrydoli creadigrwydd. Fel mae'n dweud yn y datganiad hwn, mae llenyddiaeth yn ehangu gorfelion. A dwi'n dwlu ar hwn, achos mae llenyddiaeth Gymraeg a Saesneg yn ehangu gorfelion mewn dasgwyr yn barod ac yn dod cyfle iddyn nhw i ddatblygu empathi tuag at pobl eraill yng Nghymru a tu hwnt. O ychwanegu dimensiwn rhyngwladol gyda ieith rhyngwladol, mae cyfle gyda ni nawr i weld y byd trwy llygaid rhywun sy'n byw mewn diwylliant cwbl wahanol eto, gyda'r olwg ar y byd cwbl wahanol i'r un ni. Ac fel dwedes i o'r blaen, dwi'n hoff iawn o'r cysylltiad rhwng dealltwriaeth o brofiadau a diwylliannau pobl eraill ar yr un llaw ac ei gallu i ddatblygu empathi ar y llaw arall. Felly, dyma ni, cyfeithio bod hynny wedi bod yn helpusga i roi syniad o'r rôl dwyieithrwydd, amlieithrwydd a lluosieithrwydd yn y cwricwlwm, a sut maen nhw'n gallu datblygu nid yn unig sgiliau iaith rhyngwladol ein plant, ond hefyd ei dealltwriaeth diwylliannol. A sydd mae'r ddau elfen hon yn gallu ei helpu i gysylltu â bobl eraill mewn y byd amlieithog ac i ddatblygu empathi tuag at bobl eraill. Diolch yn fawr i ti, Mathias. Ti wedi crynhoi dibenion y cwricwlwm yn fyna yn wych i ni. Hoffwn i fynd nôl at Enlli, os yw hwnna'n iawn, gyda ti, Enlli, i weld a gofyn y cwestiwn, wyt ti'n credu bod ni fel athrawon a darlithwyr darpar athrawon wedi deall beth oedd wrth wraidd yr cwricwlwm newydd wrth i ti fod yn rhan o'r drafodaeth yn llunio'r cwricwlwm? Wel, da ni wedi cael yn barod rhai o'r diffiniadau ar gyfer rhai o'r terma newydd sydd wedi dŵad i'r cwricwlwm gan Emily, ac wedyn wrth gwrs mae Mathias hefyd wedi cyfeirio at cyfryngu ac yn y blaen. Felly mae yna fyd newydd o bethau wedi'w cynnwys o fewn y cwricwlwm, ond tydi hyn ddim yn bethau sydd ddim yn digwydd yn barod. Maen nhw'n bethau lle mae yna just label iddyn nhw, ac felly os fydda athro neu athrawes yn edrych ar i'w arferion nhw a be maen nhw'n neud ar lawr dosbarth, dwi'n siŵr bydd rhan fwyaf ohonyn nhw yn gweld wrth allan drwy'r cwricwlwm, dwi'n gwneud hynny. Mae hynny'n rhywbeth da ni yn neud. Felly dwi'n meddwl bod lot o beth sydd yn y cwricwlwm, achos mae'r cwricwlwm wrth gwrs wedi cael i'w lunio gan athrawon, gan ymarferwyr, gan bobl sydd allan yna yn delio efo plant, yn rhoi iaith i blant, yn rhoi profiadau i blant drwy iaith. Ac wrth gwrs, beth sydd yn anodd efo iaith ydy bod iaith wrth gwrs yn bwnc, ond hefyd yn gyfrwng. Ac felly mae sut da ni'n mynd ati fel cwricwlwm i fedru rhoi addysg i blant drwy gyfrwng iaith benodol, neu fwy nag un iaith, ond hefyd yn gwneud y pethau eraill na mwyn ysbrydoli plant am ieithoedd, fel da ni wedi glwad yn barod, ac wrth gwrs mae yna lot o bethau newydd yn y cwricwlwm o ran yr cymharu a chyferbynnu ieithoedd, fel bod plant yn gweld gwerth ieithoedd, yn dall pwrpas ieithoedd. Mae hynna i gyd yn arwain wedyn at sgiliau meta-ieithyddol, sydd yn sgiliau pwysig ofnadwy, a mae'r sgiliau yna wedyn y rhai sydd yn gallu trosglwyddo i bynciau eraill ac i'r math arall o wybodaeth mae plant yn ddatblygu. Felly dwi'n meddwl bod y pethau cywir yn yr cwricwlwm, felly dwi'n meddwl bod ni ar y trywydd iawn, ond dwi yn meddwl bod o'n bwysig i athrawon beidio ofni rhai o'r terma yma, a hefyd wrth gwrs mae yna bethau, mae yna ymchwil, mae yna lyfryddiaeth, mae yna lot o waith wedi digwydd yn y cefndir tu ôl nifer o'r terma yma. Nath Emily ag Mathias gyfeirio at drawsieithu. Rwan mae trawsieithu yn derm cymhleth, achos bod trawsieithu wedi newid ystyr dros amser.
Mae yna erthygl diweddar iawn wedi cael i'w chyhoeddi'n 2021, a mae'r teitl rhywbeth fel Translanguaging, a term that went wandering. A mae wedi cychwyn yn gysyniad pedagogaidd, felly mae o'n sôn am gyd-destun ag arferion addysgeg pur. Mae o wedyn wedi addasu i fod yn ddisgrifiad o ymarfer ieithyddol. Ac wrth gwrs mae yna agweddau o drawsieithu o ran yr diffiniad cynta sydd yn berthnasol falla mewn ysgolion cyfrwng Cymraeg, a mae yna agweddau wedyn yr ail diffiniad sydd falla yn fwy perthnasol mewn cyd-destun cyfrwng Saesneg, lle mae'r Gymraeg yn iaith ychwanegol i'r disgyblion ynghyd ar ieithoedd eraill maen nhw'n cyd-ddysgu hefyd. Ac felly falla bod yr elfen, yr ail diffiniad, lle mae'r ail diffiniad fwy ar ôl y ffaith bod gan blentyn sydd yn siarad mwy nag un iaith, mwy nag un ffordd o ddeud rhywbeth, mwy nag un ffordd o weld y byd, mwy nag un ffordd o ddehongli'r byd. Ac felly, os ydy plentyn angen cyfathrebu i'w hangen nhw neu cyfathrebu rhywbeth, o cyn bella bod nhw'n gallu cyfathrebu fod drwy ryw iaith, cymysgedd o ieithoedd, diom ots cyn bella bod nhw'n cyfathrebu. Dyna di'r ail diffiniad, mae hwnna'n mynd ar ôl yr ymarfer ieithyddol lle. A dyna lle mae cyfryngu ag yn y blaen hefyd yn mynd i fod yn allweddol wrth i blant ddatblygu y sgiliau ieithyddol yna. Ond symud yn ôl wedyn i ysgolion cyfrwng Cymraeg enghraifft, falla bod yr defnydd yna ddim yn rhywbeth fydda athrawon eisiau cynllunio ar ei gyfer o yn yr un ffordd ac y bydda nhw eisiau cynllunio ar gyfer cyfoethogi sgiliau Cymraeg a dealltwriaeth y plant o dderbyn gwybodaeth drwy gyfrwng y Gymraeg, drwy alluogi nhw i ddefnyddio iaith gynta nhw sydd yn aml iawn yn Saesneg, ond gall fod yn iaith arall hefyd, i sgaffaldu i'w dealltwriaeth nhw drwy gyfrwng y Gymraeg. Felly mae trawsieithu'n y cyd-destun yna fymryn yn wahanol eto. Rwan, peth dwytha dwi eisiau gwneud fyna ydy chwalu penna pawb am drawsieithu a neud o swnio fatha rhywbeth hynod gymleth. Tydio ddim yn gymleth, ond ac eto mae o fel bob peth arall yn disgrifio pethau sydd yn digwydd yn barod ar lawr dosbarth. Felly dwi'n meddwl yn sicr da ni ar y trywydd iawn, da ni cynnwys y pethau iawn, ond mae o'n bwysig bod ni hefyd yn ymwybodol o le mae'r terma ma di dod, be di'w pwysigrwydd nhw, pam bod nhw'n bwysig, pwy sydd wedi dangos bod nhw'n werthfawr ac yn ddefnyddiol ac yn be di'r evidence-based practice sy'n yna tu ôl i rhai o'r rhain, boed hynny yn ryngwladol neu rhywbeth da ni wedi gasglu fan hyn yng Nghymru. Felly mae'n bwysig bod ni yn edrych ar hynny mwyn adnabod cryfdera y pethau fydda ni'n neud o ran y cwricwlwm newydd. A fel ddwedodd Emily yn barod yn ystod y podlediad, does dim eisiau teimlo'n nerfusrwydd os oes dim tygau neu ddim lefel A gyda ni mewn ieithoedd modern. Mae'n bwysig bod ni'n mentro ac yn mynd amdani i roi esiampl da i'r disgyblion yma am pa mor bwerus ydy yr ffaith yma bod ni'n trafod aml ieithrwydd yn ein dosbarthiadau. Hoffwn i rannu gyda chi rhai esiamplau os rydyn ni'n mynd ati yn Ysgol Pencae i godi brwdfrydedd a diddordeb y plant o oedran cynradd mewn ieithoedd rhyngwladol. Un o'r prosiectau mwyaf llwyddiannus dyn ni yn ei cynnal bob blwyddyn yn neuadd yr ysgol ydy ffair Nadolig o gwmpas y byd, lle mae pob un dosbarth yn cael cyfle i baratoi stondin bach yn rhoi hanes diwylliant a chydig o wybodaeth i ni am un wlad yn rywle yn y byd a sut maen nhw'n dathlu eu nadolig nhw, beth yw'r storïau sydd gyda nhw fel rhan o'r dathliadau, ac wedyn fe ddaw y rhieni a pob aelod o gymuned yr ysgol ynghyd mewn ffair i gael dysgu oddi wrth y gwahanol ddosbarthiadau. Mae hwnna wastad yn un o uchafbwyntiau'r flwyddyn i mi. Ac wrth gwrs, yr syniad arall sydd gyda ni yn ein hysgol ni hefyd, sydd yn ysgol cyfrwng Cymraeg, ydy mynd ati greu audit
o'n rhieni ni a'n teuluoedd ni weld os oes na drydydd iaith neu pedwerydd iaith yn heulu ein plant ni, ac os oes na, mae'r ffair Nadolig wedyn yn gyfle i ddathlu y trydydd iaith yna. Ac yn yr un ffordd wedyn, yn yr un modd, dyn ni wedi mynd ati i gynllunio cwricwlwm yn yr ysgol sydd yn seiliedig ar brosiect o'r enw, mae'r Institute Francais wedi cyhoeddi, mae'n rhad ac am ddim i bawb i gael mynediad iddo fe ar y we, Primary French Project yw e, a mae'n rhoi cwricwlwm eitha manwl i chi ar sut a beth i gyflwyno i ddysgu Ffrangeg yn yr Ysgol Gynradd. A dyn ni'n defnyddio hwn ac wedi addasu hwn wedyn mwyn cael datblygiad a pharhad o'r iaith Ffrangeg yn rhedeg o'r dosbarthiadau isaf dan saith holl ffordd fyny i blwyddyn 6. Felly Ffrangeg dyn ni wedi penderfynu ydy'n trydydd iaith ni yn yr ysgol, ond wrth gwrs mae rhyddid gyda ni nawr fel ysgolion i ddewis pa bynnag iaith fodern dyn ni eisiau i gyflwyno yn ein hysgolion ein hunain. Byddwn ni wedyn, wrth ddilyn y cynllun yma, byddwn ni'n mynd ati wedyn i gynllunio gwersi sydd yn perthyn i thema tymor y dosbarth. Felly mae blwyddyn 5 enghraifft tymor diwetha wedi bod yn dysgu am yr ardal leol ac am Gaerdydd, ac yn rhan o cwricwlwm Ffrangeg, yr prosiect yma, mae cyfle i ddysgu enwau adeiladau gwahanol y trefi. So, dyn ni wedi plethu ein gwersi Ffrangeg ni wedyn i mewn i'r thema, ac wrthi yn dysgu enwau adeiladau gwahanol yn Ffrangeg, sydd yn mewn cyd-destun perthnasol ac yn llawer o synwyr i'r plant wedyn wrth ddysgu am Ffrangeg mewn cyd-destun cyfarwydd. A'r ffordd mwyaf effeithiol dwi yn wedi weld yw mynd ati i ddysgu geirfa newydd Ffrangeg i'r plant ydy trwy chwarae gemau. Maen nhw'n wrth eu boddau yn chwarae gemau o bob math, a canu hefyd. Mae rapio yn boblogaidd iawn yn ein hysgol ni, ac yn aml iawn a'i chwilio am guriad ar y we, un sydd yn eitha pwerus, a wedyn byddai'n rapio gyda'r plant, byddai'n galw patrymau iaith a geiriau Ffrangeg allan, a bydd y plant yn copïo fi wedyn, a cyn pen dim fydd yna gân cyfan wedi cael ei chyfansoddi gyda ni, a byddwn ni wrth ein boddau yn cystadlu mewn cystadlaethau fel fideo pop yr Institute Francais wedyn gyda'r caneuon rydyn ni wedi eu creu. Ni'n fans mawr hefyd o ganwr o'r enw Alan Luley. Mae ar y we, a mae wedi cyfansoddi fideos hwyliog addas iawn i blant cynradd ar gwahanol themau Ffrangeg. So mae can gyda fe ar lliwiau, mae can gyda fe ar rifau. Dyn ni wrth ein boddau yn dysgu Ffrangeg ym Pencae trwy wneud llawer iawn o ganu ieithoedd a chymharu ieithoedd gyda'i gilydd. Wel, diolch yn fawr iawn i chi gyd, banelwyr, am eich amser heddiw yn rhannu'ch syniadau. Mae wedi bod yn hynod o ddiddorol. Gai ddiolch yn fawr i ti Enlli, ac i Mathias, ac i Emily am eich cwmni. Diolch. Croeso. Croeso. Diolch am wrando ar y bennod hon o Sgwrs. Cofiwch ein dilyn ar Twitter a Facebook, tanysgrifio ein sianel YouTube, ymuno yn cymunedau ar ein gwefan a darllen ein bwletin ysgolion wythnosol am y newyddion diweddaraf. Thanks for listening to this episode of Sgwrs. Don't forget to follow us on Twitter and Facebook, subscribe to our YouTube channel, join our online communities via our website, and read our weekly school bulletin for the latest news. Hwyl am y tro. Bye for now.